Chapter 372, Tomato Hot Pot. บทที่372หม้อไฟมะเขือเทศ Right, time for food. เวลาที่เหมาะสมสำหรับอาหาร Hungry. Sway's tummy is empty. สเวสถ้ามีว่างเปล่า Yes, yes, I understand. Ugh, it's ใช่ really ใช่ฉัน chilly เข้าใจ here. ที่นี่หนาวมากกน Right now, we're at the foot of the mountain. ตอนนี้เราอยู่ที่ตีนเขาแล้ว For some reason, it gets really cold whenever the wind blows. ด้วยเหตุผลบางอย่างอากาศจะหนาวมากทุกครั้งที่มีลมพัด At first, I thought we could just make do with some pre-made travel food, but the cold was making me crave something hot. ตอนแรกฉันคิดว่าเราน่าจะทำอาหารสำเร็จรูปสำหรับเดินทางได้แต่อากาศหนาวทำให้ฉันอยากทานอะไรร้อน Something hot. Like a hot ๆมีอะไร pot. ร้อนเหรอ เหมือนหม้อไฟ Still pondering, I looked through Net Super and clicked on the page for soup base option. ฉันยังคงครุ่นคิดอยู่ฉันดูเน็ตซูเปอร์แล้วคลิกไปที่หน้าเพื่อดูตัวเลือกฐานซุป A tomato hot pot. หม้อไฟมะเขือเทศ I had those before and they were pretty good. ฉันเคยมีมันมาก่อนและมันก็ค่อนข้างดี It would be a nice change from the usual kind of มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีจากแบบปกติของ Japanese style hot pot we've been having lately. หม้อไฟสไตล์ญี่ปุ่นที่เราเคยทานเมื่อเร็วๆนี้ The soup base I'm looking at was from a famous manufacturer of ฐานซุปที่ฉันกำลังดูอยู่นั้นมาจากผู้ผลิตที่มีชื่อเสียง ketchup and tomato juice. ซอสมะเขือเทศและน้ำมะเขือเทศ According to the description, the soup base was made with fully matured tomatoes to make a rich and sweet soup that would go well with both vegetables and meat. Delicious. ตามคำอธิบายชุดนี้ทำจากมะเขือเทศที่สุกเต็มที่เพื่อทำซุปที่เข้มข้นและหวานซึ่งเข้ากันได้ดีกับทั้งผักและเนื้อสัตว์รอบบอก Deliciousness guaranteed. รับประกันความอร่อย The second soup base that caught my eye was from a famous manufacturer of yakiniku sauces of all things. ซุปตัวที่สองที่สะดุดตาฉันนั้นมาจากผู้ผลิตซอสยากินิกุชื่อดัง The soup base was made with ripe tomatoes, basil and cheese for a rich and mellow soup. ฐานซุปทำจากมะเขือเทศสุกใบโหระพาและชีสเพื่อให้ได้ซุปที่เข้มข้นและกลมกล่อม This one looks good too, let's buy both and compare. อันนี้ก็ดูดีเหมือนกันลองซื้อทั้งสองอันและเปรียบเทียบกัน With that in mind, I put both types of soup base into the shopping cart along with ingredients such as cabbage, onions, carrots, broccoli, shimeji mushrooms and wieners. ด้วยเหตุนี้ฉันจึงใส่ซุปทั้งสองประเภทลงในรถเข็นช้อปปิ้งพร้อมด้วยส่วนผสมเช่นกะหล่ำปลีหัวหอมแครอทบรอกโคลีชิเมจิเห็ดและเวียนนา Additionally, I'll be including cockatrice meat into the tomato hot pot. นอกจากนี้ฉันจะใส่เนื้อคอกคาไซลงในไม้อัดไฟมะเขือเทศด้วย After cutting the cockatrice meat into bite-sized pieces and setting them aside, I trimmed all the vegetables into appropriate bite-sized pieces. หลังจากหั่นเนื้อคอกคาไทยเป็นชิ้นขนาดพอดีคำแล้วพักไว้ฉันก็หั่นผักทั้งหมดเป็นชิ้นขนาดพอดีคำ For harder vegetables like the carrots, I cut them into thin circles. สำหรับผักที่ขมกว่าอย่างแครอทฉันหั่นเป็นวงกลมบางๆ The wieners were sliced into diagonal pieces. เสียงครวญครางถูกหั่นเป็นชิ้นแนวทอแยง Next, I squeezed out the soup base into a clay pot and arranged the ingredients on top, covering it and letting the pot slowly heat up to a simmer while ต่อไปฉันบีบฐานซุปลงในไม้อดินและจัดเรียงส่วนผสมไว้ด้านบนปิดฝาไว้และปล่อยให้หม้อค่อยๆร้อนขึ้นจนเคี่ยวสักพัก I did the same thing with the next pot but with the basil and tomato soup base.
ฉันทำแบบเดียวกันกับส่วนถัดไปแต่ใช้ฐานซุปโหระพาและมะเขือเทศ As the pots of tomato nabe heated up, I gulped, and in a fit of recklessness, dug out my packet of mixed cheese and threw them onto all of the nabe pots. ในขณะที่ส่วนของมะเขือเทศจะร้อนขึ้นฉันก็กลืนน้ำลายและด้วยความประมาทหยิบชีสผสมออกมา1 ห่อแล้วโยนมันลงบนไม้อาเนตทั้งหมด There is no cuisine that cannot be improved with more cheese. ไม่มีอาหารชนิดใดที่ไม่สามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ด้วยชีสมากขึ้น Cheese is justice. ชีสคือความยุติธรรม The cheese melted almost immediately when it touched the hot surface of the hot pot. The cheese melted almost immediately when it touched the hot surface of the hot pot. ชีสละลายแทบจะในทันทีเมื่อสัมผัสพื้นผิวที่ร้อนของหม้อไฟ The snow white cheese looked really beautiful against a red background with steam rising into the air. ซอโนไวท์ชีสดูสวยงามมากเมื่อตัดกับพื้นหลังสีแดงโดยมีน้ำลอยขึ้นไปในอากาศ Whoa, it looks really good. Oi, โอ้ can't มัน we eat ดู yet? ดีจริงๆ น้ำมันอาจง่ายกว่า Hurry up. Looks yummy. รีบหน่อย ดูน่าอร่อย Everyone was staring at the mouth-water spectacle before us. ทุกคนต่างจ้องมองที่ปรากฏการณ์น้ำปากต่อหน้าเรา Fair and Dorichan's faces were too close to the hot pot, but more importantly, พื้นที่ดอเหินของประเทศไทยอยู่ใกล้หม้อไฟมากเกินไปแต่ที่สำคัญกว่านั้น Oi, you're going to drool into the hot pot, X. ให้หนูคุณจะน้ำลายไหลลงไปในหม้อไฟแน่ The two monsters quickly looked away. สัตว์ประหลาดทั้งสองรีบมองออกไป WH who's drooling? TCH, WH who knows? TCH ใครรู้ว่า Master Sway is hungry. อาจารย์แสวงหิวแล้ว Swaytan is squishing against my ankle. โอ้สวีเทิร์นกำลังบีบข้อเท้าของฉัน It felt rather cold, but you're cute so I'll forgive you. ถึงจะดูเย็นชาแต่คุณน่ารักดังนั้นฉันจะยกโทษให้คุณ In a bit, it'll be ready in just a bit. อีกสักพักก็จะพร้อมเข้าไปเพียงนิด I เดียว quickly turned off the fire and set down 2 clay pots before each of my familiars. ฉันรีบปิดไฟและวางลงในไม้อดินต่อหน้าเพื่อนแต่ละคน They look kind of similar, but this one. พวกมันดูคล้ายกันแต่อันนี้เหรอ Fair sniffed the basil plus tomato hot pot. สุดดมใบโหระพาย่างดูเดือดพร้อมหม้อไฟมะเขือเทศ This one smells like the flatbread thing we had back at the mansion. อันนี้มีกลิ่นเหมือนขนมปังแผ่นที่เราตีกลับมาที่คฤหาสน์ Sniff, sniff, huh, yeah. That's a kind of herb, ดมกลิ่น right? สนิทครับใช่นั่นเป็นสิชนิดหนึ่งเหรอ Oh, you two remember the margarita pizza? พวกคุณสองคนจำพิซซ่ามาการิต้าได้ไหม No meat, but I guess it was not bad. ไม่มีเนื้อสัตว์แต่ฉันคิดว่ามันก็ไม่ Please เล go ว ahead and try it. โปรดไว้ข้างหน้าและลอง The vegetables simmered in tomato sauce are delicious when eaten with the cheese, but it's really hot so watch out. ผักที่เคี่ยวในซอสมะเขือเทศจะอร่อยเมื่อรับประทานกับชีส Fumo, แต่จะร้อน vegetables มาก again. ดังนั้นควรระวัง However, since it smells good, I shall try it. อย่างไรก็ตามเนื่องจากมันมีกลิ่นหอมฉันจะลองดู Was Fur's begrudging reply as he sent a gentle breeze over his food to cool it off. ตอนแรกเขาตอบกลับอย่างไม่เต็มใจขณะที่เขาส่งสายลมเบาๆเหนืออาหารเพื่อทำให้อาหารเย็นลง Dora-chan was doing the same thing but Sway had already oozed into the hot pot and was digesting the piping hot cheese and tomato hot pot. โดราชันกำลังทำสิ่งเดียวกันแต่ซอเวย์ได้ใช้หม้อไฟไปแล้วและกำลังย่อยชีสซ่อนและหม้อ This ไฟ is มะ so เขือเทศ yummy. นี่มันอร่อยมาก I'm kind of envious that Sway could eat hot food like this, said Dora-chan. ฉันอิจฉาจังเลยที่ซอเวย์สามารถกินอาหารร้อนๆแบบนี้ได้
โดรา I ชาน mean, กล่าว I could cool it by using ice magic, but that would ruin the food. ฉันหมายถึงว่าฉันสามารถทำให้มันเย็นลงได้โดยใช้เวทน้ำแข็งแต่นั่นจะทำให้อาหารเสียหายได้ I guess it's pretty decent. โอโมฉันเดาว่ามันค่อนข้างดี Look at you going omo while stuffing your face into the hot pot. ดูคุณไปโมขณะที่ยัดหน้าของคุณลงในหม้อไฟ This is your definition of decent. นี่คือคำจำกัดความของคุณว่าเหมาะสม Anyway, while my familiars ate their portion, it's time for me to try mine too. อย่างไรก็ตามในขณะที่คนรู้จักของฉันกินส่วนของพวกเขาไปแล้วก็ถึงเวลาที่ฉันจะต้องลองของฉันด้วย First off, let's try the one from the ketchup and tomato juice manufacturer. ก่อนอื่นเรามาลองใช้ผลิตภัณฑ์จากผู้ผลิตซอสมะเขือเทศและน้ำมะเขือเทศกันก่อน Yes, cheese and tomato go really well together. ใช้ชีสกับมะเขือเทศเข้ากันได้ดีมาก It was a very decadent experience, almost like eating gooey pizza toppings. มันเป็นประสบการณ์ที่เสื่อมทรามมากเกือบจะเหมือนกับการกินพิซซ่าหน้ามัน The broth was tasty too. The broth was tasty too. Phew, that น้ำซุป was ก็อร่ really อยเหมือน good. กัน Hey. น้อยนั่นเป็นสิ่งที่ดีจริง Let's try the one Fun. with the basil next. ๆ ต่อไปเรามาลองแบบที่มีใบโหระพากันดีกว่า The scent of herbs in the soup, there's more than just basil there. กลิ่นหอมของสมุนไพรในน้ำซุปมีมากกว่าโหระพาที่นั่น There's oregano and something else. มีออริกาโนและอย่างอื่น The soup itself has a thicker texture to it. ตัวน้ำซุปจะมีเนื้อสัมผัสที่ข้นกว่า Perhaps due to the cheese product, which can't really be real cheese, can it? The broth. อาจเป็นเพราะผลิตภัณฑ์ชีสที่ไม่สามารถเป็นชีสจริงได้ใช่ไหมวงกว้าง Broth was more of a creamy pink than proper red. น้ำซุปมีสีชมพูครีมมากกว่าสีแดงที่เหมาะสม I'm glad I put extra cheese on both. ฉันดีใจที่ได้ใส่ชีสพิเศษทั้งสองอย่าง Fufufu, the cheese pull is really fun too. เติมชีสดึงก็สนุกจริงๆด้วย Gah, carbs, I want carbs. It's almost like eating margarita with everything but the pizza base. มันเกือบจะเหมือนกับการกินมาการิต้ากับทุกอย่างยกเว้นฐานพิซซ่า Pizza base. Oh, let's have the hot pot ฐาน with พิซ bread. ซ่าเรามาทานหม้อไฟกับขนมปังกันดีกว่า I quickly took out a few loaves of the orphanage made bread and tore off a piece to dip into the tomato broth. ฉันรีบหยิบขนมปังจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าออกมา 2-3 ก้อนทำขนมปังและฉีกชิ้นส่วน Whoa, as expected bread goes really with cheese and tomatoes. ตามที่คาดไว้ขนมปังเข้ากันได้ดีกับชีสและมะเขือเทศ New. Is it that good? Give me some too. มันดี Me ขนาด too. นั้นเลยเหรอ Sway Hey, wants to Bombang tryด้วย too. ฉันด้วย Suddenly, everyone ช่วย wanted อยาก bread. ลองทันใดนั้นทุกคนก็อยากกินขนมปัง Okay, but don't forget we still have the finale to look forward to, so don't eat all the soup, alright? โอเคแต่อย่าลืมว่าเรายังมีตอนจบให้ตั้งตา Oh, แต่ดังนั้นอย่า that's กิน right. ซุปให้หมดละตกลงไหม The part where you put rice or Lao. noodles in the soup. Those are great. ส่วนที่ใส่ข้าวหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวลงในน้ำซุป Sway likes พวก those นั้นเยี่ยม too. มากซอเวชอบ2 คนนั้น After many seconds, I collected and reheated the remaining soup from the ketchup manufacturer's soup base and added cold cooked rice into it, letting the rice simmer into a sticky risotto. หลังจากผ่านไปหลายวินาทีฉันรวบรวมและอุ่นซุปที่เหลือจากฐานซุปของผู้ผลิตซอสมะเขือเทศและเติมข้าวสวยเย็นลงไปปล่อยให้ข้าวเคี่ยวเป็นริซอตโต้เหนียว For the second soup, since it was quite thick and enriched with extra cheese, I decided to boil some pasta and make some sort of spaghetti with tomato. สำหรับชุดที่ 2เนื่องจากมันค่อนข้างหนาและอุดมไปด้วยชีสเสริมฉันจึงตัดสินใจต้มพาสต้าและทำสปาเกตตี้กับมะเขือเทศ
Basil and cheese sauce. In fact, let's grate a touch more cheese just before serving. ซอสโหระพาและชีสที่จริงแล้วมาให้คะแนนชีสเพิ่มอีกเล็กน้อยก่อนเสิร์ฟ Feeling warm and comfortable after the hot meal, I set up our box-shaped building with earth magic and we all wrapped ourselves in our nice warm futons, ready to rest ourselves for the next day's challenge. ด้วยความรู้สึกอบอุ่นและสบายหลังทานอาหารร้อนๆฉันจึงจัดอาคารทรงกล่องด้วยเวทมนต์ดินและเราทุกคนก็ห่อหุ้มตัวเองด้วยฟูกแสนอบอุ่นของเราพร้อมที่จะพักผ่อนสำหรับความท้าทายในวันถัดไป Chapter 373, Scary Mountain Climb, Bonus. บทที่373โดนัทปีนภูเขาที่น่ากลัว After breakfast, we made our way to the mountain top. หลังอาหารเช้าเราก็เดินทางขึ้นไปบนยอดเขา At first, it was just a gradual upward slope. ในตอนแรกเป็นเพียงความลาดชันขึ้นเรื่อย Which was not too bad, quite pleasant actually, especially with my increased stamina and strength due to the level ups. ๆซึ่งก็ไม่เลวร้ายนักค่อนข้างน่าพอใจจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับความแข็งแกร่งและความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นของฉันเนื่องจากระดับ UPS. Eventually, though, ท้ายที่สุดแล้วก็ตาม how are we supposed to climb this? เราจะปีนป่ายนี้ได้อย่างไร The thing before us was a sheer rock cliff with exposed jagged rocks that were just short of a 90-degree vertical. สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราคือหน้าผาหินสูงชันที่มีหินครุขระโผล่พ้นแนวดิ่ง90องศา I never did any mountain climbing before in my life, unless you count hiking up Mount Takao. ฉันไม่เคยปีนเขามาก่อนเลยในชีวิตเว้นแต่คุณจะนับการปีนเขาบนภูเขาทาคาโอด้วย I really don't want to climb that. ฉันไม่อยากปีนขึ้นไปตรงนั้นเลย Humph, there's nothing to it. ซึ่งไม่มีอะไรหรอก Just climb on my back. Well, แค่ปี I นขึ้นไป guess. บนหลังของฉันเดาว่า Fair sounded confident, so I got onto his back. ความกลัวฟังดูมั่นใจฉันจึงขึ้นไปบนหลังของเขา Sway was tucked safely inside my leather bag as usual. สเวถูกซ่อนไว้อย่างปลอดภัยในกระเป๋าหนังของฉันตามปกติ Well, see you up there. แล้วเจอกันบนนั้นนะ Dora-chan said before turning around and zipping upwards. ดอราชันพูดก่อนจะหันหลังกลับแล้วรูดซิปขึ้น I'm going to move now. ฉันจะย้ายตอนนี้ After dropping that single warning, หลังจากทิ้งคำเตือนนั้นไปเพียงครั้งเดียว Fair leapt forward, bounding up the nearly vertical cliff face as though it was flat ground. นางฟ้าออกไปข้างหน้าล้อมรอบหน้าผาเกือบตั้งตรงราวกับพื้นนั้น W8 Jaya. ใช่ดับเบิลหรือจ่ายา I thought I was gonna die. ฉันเคยคิดว่าฉันกำลังจะตาย Fair only stopped when we reached a small shelf-like hollow on the cliff face. Sheesh, แต่หยุดเมื่อ you เรา sure ไป are ถึงชั้น loud. วางเล็กๆเหมือนโพรงบนใบหน้าผาเชสคุณเสียงดังแน่ If you don't want me to scream, you should have given me a warning, or go slower. ๆถ้าไม่อยากให้ฉันกรีดเธอก็ควรตักเตือนฉันนะหรือไปช้าลง Humph, pathetic. คือน่าสงสาร Sorry for being pathetic. ขอโทษที่น่าสงสาร Scary things are scary. It was just like an สิ่ง upward ที่น่ากลัว zooming ก็น่ากลัวมันเหมือนกับการสูงขึ้นด้านบน roller coaster. รถ The ไฟเหาะ G-force alone was nauseating. พลังจีเพียงอย่างเดียวก็น่าขยะแข็ง I want an apology. ฉันต้องการคำขอโทษ How could you force someone who had never been on an extreme ride to experience something like a vertical roller coaster? คุณจะบังคับคนที่ไม่เคยนั่งรถไฟเหาะแบบเอ็กซ์ตรีมมาสัมผัสประสบการณ์เหมือนรถไฟเหาะแนวตั้งได้อย่างไร Well, from now on, you can climb up with your own power. จากนี้ไปคุณสามารถปีนขึ้นไปด้วยพลังของคุณเองได้ และ We made good time just now, but
เราทำช่วงเวลาดีๆเมื่อกี้ But นี้ from แต่ here on you can climb on your own. แต่จากนี้ไปคุณสามารถปีน B ขึ้น but ไปเอง why? ได้ You're too noisy. เป็นแต่ You ทำไม keep asking me to stop. คุณเสียงดังเกินไปคุณแต่ขอให้ฉันหยุด Well, we've stopped. So, you can เราก็ climb หยุด the แล้ว rest on your own. ดังนั้นคุณจึงสามารถปีนส่วนที่เหลือได้ด้วยตัวเอง Me. Climb. I stared at Oh. the rock cliff. ฉันจ้องมองไปที่รอกคลิฟ Height did not improve my view of the mountainside. ความสูงไม่ได้ทำให้ฉันมองเห็นไหล่เขาดีขึ้น If anything, it had worsened. หากมีสิ่งใดมันแย่ลง Where the cliffside had been jagged and dangerous looking, the rest of the way up now was smooth. บริเวณหน้าผาครุและดูอันตรายทางขึ้นที่เหลือตอนนี้ราบรื่น You expect me to climb this? คุณคาดหวังให้ฉันปีนขึ้นไปนี้เหรอ I shrieked, flailing at the smooth surface. ฉันร้องลั่นฟาดไปที่พื้นผิวเรียบ Oi! What are you guys doing? เด็กผู้ชา Hurry ย up. พวกคุณทำอะไรอยู่ รีบหน่อย Bomo, I'm coming. Wait, Bomo, wait, ฉันจะมา wait. What do you mean? รอ I can't climb this. คุณหมายความว่าอย่างไร ฉันไม่สามารถปีนสิ่งนี้ได้ You don't want to. Guess I'm That- fine either way. I'm not คุณไม่ต้องการ คิดว่าฉันสบายดีไม่ว่าทางใดฉันไม่ not interested in human treasures, said Dora-chan. ไม่สนใจสมบัติของมนุษย์โดราชาน กล่าว No. I mean, yes, I'm interested in the Letty. treasure, but I can't climb this. ฉันมาถึงใช่ฉันสนใจสมบัติชิ้นนี้ แต่ฉันไม่สามารถปีนขึ้นไปได้ What are you talking about? There are plenty of ridges you can dig your hands into. คุณกำลังพูดถึงอะไร มีสันเขามากมายที่คุณสามารถขุดเข้าไปได้ It's a pretty easy climb. มันค่อนข้างง่ายที่จะ What ปีนขึ้นไป ridges? สัน Are เขา your อะไร eyes for decorations? ดวงตาของคุณสำหรับ Hey. การตกแต่ง So, are we going on or going Yeah. home? แล้วเราจะไปต่อหรือกลับบ้าน I dash. We can't, we're here Henry. due to an oracle from the god. เราทำไม่ได้เรามาที่นี่เพราะได้รับคำทำนายจากพระเจ้า So we need to explore the mountain properly. เราจึงต้องสำรวจภูเขาให้ดี But I can't climb that. แต่ฉันไม่สามารถปีนขึ้นไปได้ Ha! How troublesome, just climb on my back. ลำบากขนาดไหนแค่ปีนขึ้นไปบนหลังของฉัน What? No. และ Just get อะ on. ไร เลขที่เพียงแค่ได้รับไหน Before I could protest further, Fair grabbed me by my shirt and tossed me onto his back. ก่อนที่ฉันจะประท้วงต่อไปแต่ก็คว้าเสื้อเชิ้ตของฉันแล้วโยนฉันลงบนหลังของเขา I reflexively grabbed on when Fair suddenly moved forward. ฉันรีบคว้าไว้เมื่อแต่ก้าวไปข้างหน้ากระทันหัน A weird screech escaped me each time Fair leapt forward again and again. เสียงกรี๊ดแปลกอหลุดรอดมาทุกครั้งที่แต่กระโดดไปข้างหน้าครั้งแล้วครั้งเล่า You're finally here. I was getting bored. ในที่สุดคุณก็มาถึงที่นี่ ฉันรู้สึก Dora-chan snickered as he swooped around my head. Bergerg. โดราชานหัวเราะคิกคักขณะที่เขาโฉบไปรอบๆหัวของฉัน เบอร์เกอร์ Hey, what's with this guy? ผู้ชายคนนี้เป็นอย่างไรบ้าง He has no guts. Ugh, เขาไม่ GUA. มีความกล้า กอดคุณ I really wanted to protest but was too tapped out to do anything but groan. Bleer dat. ฉันอยากจะประท้วงจริงๆ แต่ก็ถูกทับทามเกินกว่าจะทำอะไรได้นอกจากคร่ำครวญ Hey, บนดี no dirtying my fur. ไม่ทำให้ขนของฉันสกปรก Fair shook himself and I fell to the floor, Arif. รู้สึกตัวสั่นแล้วล้มลงกับพื้น Yeesh. Master. ผู้เชี่ยวชาญ Sway's cool body oozed closer to my head. สเวสคูลบอดี้บูสต์เข้าใกล้ศีรษะของฉันมากขึ้น Her cool body made me feel a little better.
ร่างกายที่เย็นชาของเธอทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเล็ก Don't น้อย worry, Sway will clean up. ไม่ต้องกังวลแกว่งจะสะอาดขึ้น Berg. He. เขา Quit nudging me with your paw, Dora-chan. Blurg. เลือกใช้อุ้งเท้าของคุณดันฉันซะโดราชาน Oh, Blur. ew, guess we have to wait for this guy to recover first. พวกคุณเดาว่าเราต้องรอให้คนนี้หายก่อนเหรอ Humph, pathetic. All คือ clean. น่าสงสารสะอาดหมดจด Thank you, Sway. Sway is the ขอบคุณ best. ซอเวย์ I wish the others would Sway treat me คือที่ as สุด nicely as you do. ฉันหวังว่าคนอื่นจะปฏิบัติต่อฉันอย่างดีเหมือนที่คุณท It took me a long time to recover enough to sit up. ำฉันใช้เวลาพักฟื้นนานพอที่จะลุกขึ้นนั่งได้ At least my familiars did not try to force me to get up before I was ready. อย่างน้อยคนรู้จักของฉันก็ไม่ได้พยายามบังคับให้ฉันลุกขึ้นก่อนที่ฉันจะพร้อม Especially not after I nearly threw up on Dora-chan. Ha, โดยเฉ I พาะหลั feel ง a จาก bit ที่ฉั better นเกือบ now. พวกใส่โดราชานถ้าตอนนี้ฉันรู้สึก Good, ดี you ขึ้น can นิด feed หน่อย us first. What? นี่คุณเลี้ยงเราก่อนได้อะไร I know, right? I was surprised ฉัน too. รู้ใช่ไหม ฉันก็แปลกใจเหมือ We นกัน hung around so long that lunchtime had come and gone. เรานั่งคุยกันนานมากจนเวลาอาหารกลางวัน I มา feel ถึง like แล้วผ่าน throwing ไป up again. Sway is ฉัน hungry รู้สึก too. อยากจะหัวกออีกครั้ง Ah, Sway Sorry, Tan, ko hiu ofเหมือนกัน course, I must feed my familiars. นี่ TCH. คือแทนหรือเปล่า แน่นอนว่าฉันต้อง Discrimination. ให้อาหารแก่คนรู้จักของฉันชาการเลือกปฏิบัติ Ignoring the bunyununu from my other two mean and thoughtless familiars, I prepared some standard rice โด bowl ยไม่สน dishes ใจ with บัญญัติ stir-fried จาก meat ค and นคุ้นเคย vegetables. ที่ใจร้ายและไร้ความคิดอีก2 คนของฉัน เตรียมจานชาม Well ขยะมาตรฐานพร้อมผัดเนื้อสัตว์และผักดี Here you go. Oho, I like Hola. these since they're fast. โอ้ฉันชอบสิ่งเหล่านี้ Yay. เพราะมันเร็ว Hey. Why does my serving have less meat? เอ็ดได้เสิร์ฟของฉันจึงมีเนื้อสัต That's ว์น้อยล just ง your imagination. นั่นเป็นเพียงจินตนาการของคุณ Fair, it was not my imagination. There was less meat than ยุติธรรม usual มันไม่ in ใช่ my จิน bowl. ตนาการของฉัน ในชามของฉันมีเนื้อน้อยกว่าปกติ Chapter 374. บทที่ 374 After our meal, it was time to challenge the cave. หลังจากทานอาหารเสร็จก็ถึงเวลาท้าทายเดินเฮล Fair took the lead, taking us into the cave that was basically just a hole on the side of the cliff. ความรู้เข้ามาเป็นผู้นำพาเราเข้าไปในถ้ำซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเป็นเพียงรูด้านข้างหน้าผา The further we went in, the darker it got. ยิ่งเราเข้าไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมืดลงเท่านั้น Wait a minute. What is it? รอสักครู่มันคืออะไร Nothing, it's just that this place is really dark. ไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าสถานที่แห่งนี้มืดมาก Dungeons somehow illuminate themselves, but this place. ดันเจียนส่องสว่างตัวเองยกเว้นสถานที่แห่งนี้ I opened up my item box and immediately took out the high-powered flashlight that I had bought from ฉันเปิดกล่องไอเทมแล้วหยิบไฟฉายกำลังสูงที่ฉันซื้อมาทันที Net Super before and turned it on. Whoa. เน็ตซูเกินมาก่อนแล้วเปิดเครื่อง Right in the path of the flashlight was a skeleton. ตรงเส้นทางของไฟฉายมีโครงกระดูกอยู่ That really gave me a shock. Are these the skeletons you saw earlier, Dora-chan? Yeah. นั่นทำให้ฉันตกใจจริงๆนี่คือโครงกระดูกที่คุณเห็นก่อนหน้านี้ใช่ไหมโดราชานใช่ There were 3 skeletons altogether, still dressed in tattered leather armor and robes. มีโครงกระดูกทั้งหมด3โครงกระดูกยังคงสวมชุดเกราะและเสื้อคลุมหนังขาดรุ่งริ่ง
They were pierced through with disintegrating wooden stakes. พวกเขาถูกเจาะทะลุด้วยเสาไม้ที่พังทลาย Whoa, I guess they got caught in some kind of trap. โลกฉันเดาว่าพวกเขาติดกับดักอะไรบางอย่าง Winced. It's just a bunch of wooden Salung. spears, just block them with a barrier, said. มันเป็นเพียงหอกไม้จำนวนหนึ่งเพียงแค่ปิดกั้นพวกเขาด้วยสิ่งกีดขวางกล่าว Or avoid them, like, that's a no-brainer, sniffed Dora-chan. หรือหลีกเลี่ยงพวกมันแบบนั้นง่ายๆโดราชานนกลิ่น It's easy for you to say, but not everyone is as strong or agile as you too. มันง่ายสำหรับคุณที่เชื่อพูดแต่ไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อแข็งแกร่งหรือคล่องตัวเท่าคุณ 2. I said a little nervously. ฉันพูดอย่างประหม่าเล็กน้อย Wait, do you think there are more traps inside? เดี๋ยวก่อนคุณคิดว่ามีกับดักอยู่ข้างในมากกว่านี้ไหม You have absolute defense, don't you? คุณมีการป้องกันที่สมบูรณ์ใช่ไหม Yes, but didn't you say that it only protects me from hostile attacks? ใช่แต่คุณไม่ได้บอกว่ามันปกป้องฉันจากการโจมตีที่ไม่เป็นมิตรเท่านั้นเหรอ Man-made traps are just mechanical things with no sense of hostility, so would the absolute defense even work? กับดักที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นเพียงกลไกที่ไม่มีความรู้สึกเป็นศัตรูการป้องกันแบบสมบูรณ์จะทำงานได้หรือไม่ You're right. คุณพูดถูก You think so too? Well, I'm not going to Kun risk ko kit my yang life nan unnecessarily. ฉันจะไม่เสี่ยงชีวิตโดยไม่จำเป็น If I die from this, I'll definitely haunt you. ถ้าฉันตายจากสิ่งนี้ฉันจะหลอกหลอนคุณแน่นอน Moo, I'll just cast a barrier on you. เคลื่อนไหวฉันจะสร้างสิ่งกีดขวางใส่คุณ Might as well cover Dora-chan and Sway too. อาจจะครอบคลุมดอเลอร์แชนและสเวย์ด้วยเช่นกัน Oh. Thankies. โอ้ Thank you, Uncle Fair. แดงโมกี้ขอบคุณครับพี่แก่ Right, I guess that solves that. ฟ้าฉันเดาว่ามันจะช่วยแก้ปัญหานั้นได้ My barrier won't be taken down by mere human traps. However, โอโมบาเรียของฉันจะไม่พังลงด้วยกับดักของมนุษย์อย่างไร you ก็ should ตา still ม be more courageous. คุณควรจะมีความกล้ามากขึ้น I'd rather be cautious than courageous. ฉันอยากจะระมัดระวังมากกว่ากล้าหาญ Let's keep going. ไปกันต่อเลย Fine, let's go. เอาละไปกันเลย Thus, with Fair leading, we went deeper into the cave. ดังนั้นด้วยการนำที่ยุติธรรมเราจึงเข้า Plunk, ไปในถ้ำลึ plunk, กยิ่งขึ้น plunk, plunk, conk, conk. ปัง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  Countless marble-sized stones struck Fur's barrier. หินขนาดเท่าหินอ่อนจำนวนนับไม่ถ้วนเข้าโจมตีแผงกั้นแรก Again. Looks like whoever it was really didn't want us to come, ha ha ha. ดูเหมือนใครก็ตามที่ไม่อยากให้เรามาจริงๆฮ่า Among the traps we've encountered, there were flying spears shooting out of walls, guillotine blades falling from the ceiling, pit traps, fire traps and traps of all kinds. ในบรรดากับดักที่เราพบมีหอกบินพุ่งออกมาจากกำแพงใบมิดกิโยตินร่วงลงมาจากเพดานกับดักกลุ่มกับดักไฟและกับดักทุกชนิด Any one of them would have a fatal effect on the victim. คนใดคนหนึ่งอาจส่งผลร้ายแรงต่อเหยื่อ We would be in real trouble if we don't have Fur's barrier. เราคงลำบากแน่ถ้าไม่มีแผงกั้นขนสัตว์ While I do have the absolute defense, Fur's remark on how it would most likely protect me from everything and how it would probably not let anything through the defense was too uncertain for me. แม้ว่าฉันจะแก้ต่างได้เต็มที่สำหรับคำพูดของเขาที่ว่ามันจะปกป้องฉันจากทุกสิ่งได้อย่างไรและมันจะไม่ยอมให้อะไรผ่านไปได้อย่างไรแต่การป้องกันนั้นไม่แน่นอนเกินไปสำหรับฉัน Words like most likely or probably is not reassuring at all.
คำที่ดูเหมือนมีแนวโน้มมากที่สุดหรืออาจจะไม่ทำให้มั่นใจเลย I guess, Dora-chan shrugged. ฉันเดาว่าโดราชานยักไหล่ I mean fair, me and Sway would be alright, but you'll probably be dead. Hey. ฉันมาถึงฉันกับสเวย์คงจะไม่เป็นไรแต่คุณอาจจะตายไปแล้ว Ha ha เฮ้ ha. Sorry, my ฮ่า bad, ฮ่า my bad. ฮ่าขอโทษฉันเลว Humph, anyway, I'm glad we have the barrier since the traps are getting rather tiresome.คุณเซออย่างไรก็ตามฉันดีใจที่เรามีแผงกั้นเนื่องจากกับดักเริ่มจะน่าเบื่อแล้วเพราะ Fair was getting annoyed by the endless traps. ความกลัวเริ่มรบกวนด้วยกับดักที่ไม่ The มี only ที่สิ้น one สุด having fun now is Sway. Bulmo. คนเดียวที่สนุกตอนนี้คือสเวย์ Slimes are really resilient, I'm kind of jealous. ซอไลท์มีความยืดหยุ่นจริงๆฉันเป็นคนขี้อิจฉา We เรา watched as Sway bounced about in front of us, setting off traps left and right. มองเห็นสเวย์เด้งกลับมาต่อหน้าเราวางกับดักทั้งซ้ายและขวา She sure looked like she was having fun. ดูเหมือนกำลังสนุกเลย Everyone let's go. Let's see what's the ไป next กัน trap. เลยทุกคน มาดูกันว่ากับดักต่อไปคืออะไร I guess, for a resilient and flexible creature like Sway, these vicious traps might as well be a grand amusement park. ฉันเดาว่าสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ยืดหยุ่นและยืดหยุ่นได้เช่นสเวย์กับดักที่ชั่วร้ายเหล่านี้อาจเป็นสวนสนุกที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน She was literally bouncing about, tripping off traps for fun. กระโดดเด้งดึงจริงๆกับการสะดุดกับดักเพื่อความสนุกสนาน Still, it was very hair-raising to see Sway plunge into a trap where acid fell from the ceiling. ถึงกระนั้นมันก็ทำให้ผมขนลุกมากเมื่อเห็นสเวย์พุ่งเข้าไปกับดักที่มีกรดตกลงมาจากเพดาน I nearly screamed but Sway merely absorbed the acid into her body and said, "It's so interesting here." ฉันเกือบจะกรีดร้องแต่สเวย์เพียงดูดซับกรดเข้าสู่ร่างกายของเธอแล้วพูดออกมาน่าสนใจมากที่นี่ While I technically understood that Sway was a special slime, she was becoming really powerful. แม้ว่าฉันจะเข้าใจในทางเทคนิคแล้วว่าสเวย์เกนส์ไหลชนิดพิเศษแต่เธอก็มีพลังมาก Well, it's Sway after all. I ยังไง guess. ซะมันก็เป็นสเวย์ Bulmo. นะฉันคิดว่า In the end, we could only Rajan explain Templor. this phenomenon with, "It's Sway after all." ท้ายที่สุดแล้วเราก็สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้เพียงแกว่งไปมาเท่านั้น In short, it was thanks to Sway that we were making such great progress. ก That ล่าวโดย said, สรุปก็คือต้องขอบคุณสเวย์ที่ทำให้เรามีความก้าวหน้าอย่างมาก shouldn't we be Wow. approaching the place where the bandit king hid his treasure? เราไม่ควรเข้าใกล้สถานที่ที่ราชาโจรซ่อนสมบัติของเขาไว้หรือ There's something that feels like a room up ahead, said Fair. มีบางอย่างที่ให้ความรู้สึกเหมือนห้องที่อยู่ข้างหน้าแฟร์กล่าว So we can finally see this treasure thing. ในที่สุดเราก็สามารถ Said สมบัติชิ้น Dora-chan นี้ได้ boredly. แล้ว Sea crack. โดราชานบรอดลีกล่าวปูทะเล Suddenly, the floor under my feet crumbled and. ทันใดนั้นพื้นใต้เท้าของฉันก็พังทลายลงจบ Wah, yoak. ขณะที่คุณออกไป My ข้างนอก scream was cut short as I was jerked back by the collar of my shirt. หน้าจอของฉันถูกตัดสั้นเพราะสีเสื้อของฉันกระตุกกลับ Fair settled me down next to him and I had to cling to his furry leg, panting with fright and adrenaline. แต่วางฉันลงข้างๆเขาและฉันต้องเกาะขาขนยาวของเขาไว้หายใจออกด้วยความตกใจและอะดรีนาลีน THTH that was. THT นั่นคือ Bulmo, it's a pit trap. และโมมันเป็นกับดักกลุ่ม Well, there's nothing my barrier can do against those, he shrugged. It's not a direct ไม่มี attack อะไร after ที่อุป all. สรรคของฉันจะทำกับสิ่งเหล่านั้นได้เขายักไหลมันไม่ใช่การโจมตีโดยตรงเลย Oi, what's up with you guys?
เด็กน้อยพวกเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง That's the problem, unlike you, the rest of us can't fly up. Not even sway, นั่นคือปัญหา sway. พวกเราที่เหลือไม่ Where's สามารถ sway? บินขึ้นไปได้ต่างจากคุณ ไม่แกว่งเลยแม้แต่น้อยสวกอยู่ที่ไหน Guess she must have fallen down, said Dora-chan, still in that bored voice. เดาว่าเธอคงล้มลงแล้วโดราชานพูดทั้งที่ยังอยู่ในน้ำเสียงเบื่อหน่าย What the? That deep hole. อะไรนะ Su 3. หลุมลึกนั้นซูรี I can still sense her strong vitality, said Fair as he too peered into the hole. ฉันยังคงสัมผัสได้ถึงพลังอันแข็งแกร่งของเธอแบบพูดขณะที่เขามองเข้าไปในหลุมเช่นกัน Suyai. Are you alright? ใช่แล้ว Hey, didn't I just คุ said ณสบาย that? ดีหรือเปล่า ฉันเพิ่งพูดไปไม่ใช่เหรอ Aruji. อานุจิ There was a sudden peon, which turned out to be Sway bouncing up the pit by throwing herself up from side to side before finally landing in front of me like a relentless rubber ball. ทันใดนั้นก็มีเสียงพีออนซึ่งกลายเป็นว่าแกว่งไปมากระเด็นขึ้นไปบนหลุมโดยเหวี่ยงตัวขึ้นจากด้านหนึ่งไปอีกด้านก่อนที่จะตกลงมาตรงหน้าฉันเหมือนลูกบอลอย่างไม่หยุดยั้ง You're alright. แกวงไปแกว่งมาคุณไม่ It เป็น was ไร so fun. มันสนุกมาก Right, what was I thinking? เดี๋ยวก่อนฉันกำลังคิดอะไรอยู่ This is boring, let's just skip the rest. 6. Fairนี่มันน่าเบื่อข้ามที่เหลือ6 อันไปเลย suddenly threw me onto his back and bounded forward. ทันใดนั้นก็โยนฉันลงบนหลังของเขาแล้วพุ่งไปข้างหน้า The sound of traps slashing, clanging and rumbling happened behind us as we rushed forward. เสียงฟันที่ติดอยู่เสียงดังกึกก้องอยู่ด้านหลังเราขณะที่เรารีบไปข้างหน้า Finally, Fair stopped before a wall. ในที่สุดแต่ก็มาหยุดอยู่หน้ากำแพง There's a large space behind this. มีพื้นที่ขนาดใหญ่ด้านหลังนี้ Whatever treasure there is must be there. สมบัติอันใดที่มีอยู่ก็ต้องอยู่ที่นั่น The treasures behind this? Should I try using สม earth บัติเบื้องหลัง magic? สิ่งนี้ ฉันควรจะลองใช้เวทมนต์ดินดีไหม Let's just break it. ขอเพียงแค่ทำลายมัน I could hear Fur's pent-up frustration as he stepped forward, wind magic already gathering at the end of his claw when a rumbling sound alerted us and we saw a huge stone ball rolling towards us. ฉันได้ยินเฟเรสระบายความคับข้องใจในขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าเวทมนต์แห่งลมราบรวมไว้ที่ปลายกรงเล็บของเขาแล้วเมื่อมีเสียงที่ดังกึกก้องเตือนเราและเราเห็นลูกบอลหินขนาดใหญ่กลิ้งมาหาเรา What is this cliché? ถ้อยคำที่เบื่อหูนี้คืออะไร Hump, insolent, the claw/attack left Fur's paw and turned the rolling ball of stone into pieces, breaking up the wall behind it too. พวกไม่อดดีการโจมตีด้วยกรงเล็บเฉือนทิ้งอุ้งเท้าขนและเปลี่ยนลูกบอลหินที่กลิ้งเป็นชิ้นๆทำลายกำแพงด้านหลังด้วย Whoa, hey, check this out. Dora-chan immediately zipped over to investigate. โดราชานรีบไปสอบสวนทันที My flashlight shone onto something that reflected back in glittering lights. ไฟฉายของฉันส่องไปที่บางสิ่งที่สะท้อนกลับเป็นแสง Wait, ประยับ are those dash? เดี๋ยวก่อนนั่นคือแดชเหรอ Shiny. It's all shiny in here. ว้าวที่นี่สดใสไปหมดเลย There was a sound of fire whooshing and in a panic, I rushed over, only to see that Dora-chan had lit up the torches in this room. มีเสียงไฟดังขึ้นและฉันก็รีบวิ่งไปด้วยความตื่นตระหนกเพียงเพื่อดูว่าโดราชานจุดคบเพลิงในห้องนี้แล้ว Firelight shone down on necklaces, crowns, tiaras and other assorted jewelry that looked unnecessarily fancy and studded with colorful jewels. แสงให้ไฟส่องลงมาบนสร้อยคอมงกุฎทิราและเครื่องประดับอื่นๆที่ดูหรูหราเกินความจำเป็นและประดับด้วยอัญมณีหลากสีสัน It was clearly a huge pile of valuables,
but it was hard to properly appreciate it because it was piled up like a mountain. เห็นได้ชัดว่ามันเป็นกองสิ่งของมีค่าขนาดใหญ่แต่มันก็ยากที่จะชื่นชมมันอย่างเหมาะสมเพราะมันกองซ้อนกัน In the บน middle ภู of เขา this mountain was a large chair and on the chair was a skeleton. กลางภูเขานี้มีเก้าอี้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งและบนเก้าอี้นั้นมีโครงกระดูกอยู่ I guess that must be the Bandit King. He can't take the treasures with him to wherever he went. It's a little sad to think that he's practically alone surrounded by such treasure. เขาไม่สามารถนำสมบัติติดตัวไปทุกที่ที่เขาไปเป็นเรื่องน่าเศร้าเล็กน้อยที่คิดว่าเขาอยู่คนเดียวจริงๆและรายล้อมไปด้วยสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ Umo, you're right. ไม่คุณพูดถูก It's better to be surrounded by meat. ล้อมไปด้วยเนื้อจะดีกว่า In fact, it's better for it to be dragon meat. จริงๆแล้วเป็นเนื้อมังกรจะดีกว่า Piles and piles of dragon meat from different dragons. กองและกองเนื้อมังกรจากมังกรต่างๆ I turned away to watch Dora-chan dive into a pile of gold coins. Woohoo! ฉันหันไปดูโดราชันดำดิ่งลงไปในกองเหรียญทองยูฮู Sway also bounced into a pile of jewels. Yay! สเวก็เด้งเข้าไปในกองอัญมณีด้วย Alright, let's collect all of these. เอาล่ะเรามารวบรวมทั้งหมดนี้กันดีกว่า There's no point letting them sit around here. ไม่มีประโยชน์ที่จะปล่อยให้พวกเขานั่งอยู่ที่นี่ You can play with the coins later. คุณสามารถเล่นกับเหรียญได้ในภายหลัง Hee, I don't have a habit of hoarding stuff like one of those big dragons, but I like shiny things like these. ฉันไม่มีนิสัยชอบสะสมของเหมือนมังกรตัวใหญ่ๆพวกนั้นแต่ฉันชอบของแวววาวแบบนี้ Well, if you like them, why don't you choose one of the smaller items for yourself? This necklace, for ถ้า example. คุณชอบพวกมันทำไมไม่เลือกของเล็กๆน้อยๆสักชิ้นให้ตัวเองล่ะเช่นสร้อยคอเส้นนี้ I took out a mithril necklace with a large diamond on it. ฉันหยิบสร้อยคอโอมิทรีและที่มีเพชรเม็ดใหญ่อยู่บนนั้นออกมา I like it, but I don't like having something around my neck when I'm moving around, so it's fine. ฉันชอบนะแต่ฉันไม่ชอบมีอะไรคล้องคอเวลาเดินไปมาก็ไม่เป็นไร Is that so? Well, let's collect all of these first. เป็นอย่างนั้นเหรอเอาล่ะเรามารวบรวมทั้งหมดนี้กันก่อน Let me know when you change your mind. Fair. แจ้งให้เราทราบเมื่อคุณเปลี่ยนใจ Moo. ที่นั่น Please fill this magic bag Why? with treasures from that side. I'll collect the ones from here. กรุณากรอกถุงวิเศษนี้ด้วยสมบัติจากด้านนั้นฉันจะรวบรวมพวกมันจากที่นี่ Umu, fine. โอโมสบายดี Aside from treasures of gold, silver, and precious stones, there were boards with magic circles drawn on them, curious boxes and magic bags of all kinds. นอกเหนือจากสมบัติที่เป็นทองคำเงินและอัญมณีแล้วยังมีกระดานที่มีวงกลมเวทมนต์วาดอยู่บนนั้นกล่องแปลกกและถุงวิเศษทุกชนิด Since it was too troublesome to check everything one by one, I'll just stuff everything into my item box first. เนื่องจากมันยุ่งยากเกินไปที่จะตรวจสอบทุกอย่างทีละอย่างในขณะที่ใส่ทุกอย่างลงในกล่องไอเทมของฉันก่อน What's this writing doing here? นี่เขียนมาทำอะไรที่นี่ On a stone slab were written words that should not be found in this world. บนแผ่นหินมีคำเขียนไว้ซึ่งไม่ควรจะมีในโลกนี้